Bore da iawn I chi gyd a chroeso i'r Oedfa a blwyddyn newydd dda I chi. Diolch yn fawr iawn I chi gyd am ymuno ni ar gyfer ein haddoliad heddi. Gobeithio gewch chi fendith o gydaddoli â ni. Croeso cynnes iawn. Wedi Iesu gael ei eni Methlem Jwdea yn yddiau'r brenin Herod, daeth sêr ddiwyniaid o'r dwyran I Jerusalem o holi, ble mae'r hwn anwyd I fod yn frenin yr Iddewon. Gwelsom I serenef ar ei chyfodiad a deithom i'w addoli. A phan glywodd y brenin Herod hyn, cythriddwyd ef a Jerusalem I gyd gydag ef. Galwodd ynghyd yr holl brif offeiriaid ac ysgrifenyddion y bobl a holi ganddynt ble yr oedd y Meseia I gael ei eni. I hateb oedd y Methlem Jwdea, oherwydd felly yr ysgrifennwyd gan y proffwyd, a thithau Bethlem yng ngwlad Jwda, nid y lleiaf wyt ti o lawer ymysg tywysogion Jwda. Canis ohono ti a daw allan ar weinydd a fydd yn ddigael ar fy mhobol Israel. Yna galwodd Herod y sêr ddiwyniaid yn ddirgel ato, a cholodd hwy'n fanwl pa bryd yr oedd y seren wedi ymddangos. Anfonodd hwy Bethlem gan ddweud, ewch a chwiliwch yn fanwl am y plentyn, a phan fyddwch wedi dod o hyd iddo, rhowch wybod I mi, mwyn I minne hefyd fynd a'i addoli. Wedi gwrando ar y brenin eithant ar ei taith, a dyma'r seren a welsant ar ei chyfodiad yn mynd o'i blaen, hyd nes iddi ddod ac aros i'ch lawr man lle roedd y plentyn. A phan welsant y seren, yr oeddent yn llawen dros ben. Deithant i'r tŷ a gweld y plentyn gyda mair ei fam. Syrthiasant I lawr a'i addoli, ac wedi agor I trysorau, offrymasant iddo anrhegion, aur, athys a myr. Yna, ar ôl cael ei rhybuddio mewn breuddwyd I beidio dychwelyd at Herod, eithant yn ôl i'w gwlad ar hyd ffordd arall.
Mae blwyddyn newydd bob amser yn dod â theimlad o obaith newydd i ni yn diwedd. Mae'r flwyddyn flaenorol gyda'i holl broblemau a'i siomedigaethau, a'i methiannau a thristwch bellach y tu ôl i ni, ac mae llechen lan o'n blaenau. Mae'r hen wedi mynd heibio, mae'r newydd wedi cyrraedd. Croesawyd y flwyddyn newydd gyda chanu a dawnstio, a phartion a gwleddau a diod. Ac eto, o dan haen y partion a'r chwerthin, mae yna ryw ymdeimlad bach yn cnoi yno ni sydd yn ein hatgoffa ni bod y cyfan yr un peth o hyd mewn gwirionedd. Dyw bywyd ddim wedi newid mewn gwirionedd. Os rhywbeth, mae symud o wyl yn adoli gyda'i goleadau i fewn i diwyllwch ac oerfel y geia a'n gwneud pethau'n wath ac yn gallu'n gwneud ni'n ddigalon iawn. Ond hefyd mae llawer yn teimlo poen neu o fidiau personol y flwyddyn newydd, yn ffindio'n anodd i ymgodymu a phenderfyniadau pwysig. Rhai ohonoch chi'n gwybod yn iawn am effeithiau pwerus a fiechyd corfforol ac a fiechyd meddyliol hefyd. Rhai ohonoch chi'n gwybod yn iawn beth yw hiraeth a galar, unigrwydd yn llethu eraill ac ofn hefyd. Os ydych chi'n un o'r bobl hynny, wel, i chi mewn cwmni da. A pham deimlwn ni fel hyn, y demtasiwn yw aros gyda'r cyfarwydd a'r cyfforddus, cropi ar yn ôl i'r gwely a thynnu'r dwfau lan dros ein clusten ni, sleifio mewn i'r preseb gyda Iesu, lle mae'n gynnes ac yn saff. Y demtasiwn yw aros llerini, yn yr holltau tywyll hynny. Ond, ymhen rhai dyddiau, fe fyddwn ni'n dathlu'r Ystwyll, Epiphany yn Saesneg. Ac mae'r Ystwyll, gyda'i phwyslais ar ole'n disgleirion y tywyllwch, yn ein hatgoffa ni fod bywyd yn parhau, bod dechreuadau newydd ar y gorwel, bod ffyrdd newydd yn ymddangos o'n blaenau ni, ffyrdd newydd a fydd yn mynd â ni os dewisiwn ni adael iddyn nhw'n harwen ni, i fewn i anturiaethau newydd, heriau newydd, cyfleoedd newydd, ac i fod y personau mae Duw eisiau ni fod. Mae'r Ystwyll yn ein hatgoffa ni fod bywyd yn mynd yn ei flaen. Ar yr Ystwyll, i ni nodi ymweliad y doethion a phreseb Iesu Grist. Mae'r sêr ddiwyniad neu'r doethion neu'r brenhinoedd, beth bynnag chi moyn i galw nhw, maen nhw'n dod â'i rhoddion i'r baban Iesu. Ac mae hynny'n ymgorfforiad o'r symudiad hwn, o'r hen i'r newydd, o'r naill gyfnod i'r llall, o diwellwch i oleuni, a bod bywyd yn mynd yn ei flaen wrth i'r hen ddod i ben ac wrth i'r newydd gychwyn. Seryddwyr, astrolegwyr o'r dwyrain, falle o Bersia neu o Babylon, Iran ac Irac heddi oedd y bobl hyn. Ond nhw'n credu fod tynged dyn wedi sgrifennu yn y ser, ac i bod nhw'n ddynion disgedig i dydd, falle bod ni yn ystyried llawer o'i syniadau yn ofergoeliaeth pur heddi. Ac eto, sa ni'n gofyn i chi nawr, faint ohonoch chi sy'n gwybod eich arwydd astrolegol eich hun, fydde'r rhan fwyaf ohonoch chi siŵr o fod yn codi llaw. Serch hynny, fe gytunodd y doethion ar un peth, fel y gwna llawer ohono ni hefyd. Ond nhw'n credu fod digwyddiadau dynol yn cael eu dylanwadu gan bwer y tu hwnt i'r byd hwn. Mae traddodiad yn dweud wrthon ni bod 3 ohonyn nhw. Dyw'r Beibl ddim yn dweud sawl un ohonyn nhw oedd cofiwch. Yn yr oesoedd canol fe rhoddwyd enwau iddyn nhw. Caspar, Melchior a Balthasar. Dyw'r Beibl ddim yn ei henwi chwaith. Daeth y seryddwyr i'w hadnabod fel brenhinoedd, yn ôl pob tebyg yn adlewyrchu'r hyn a broffwydodd y proffwyd Eseia. Nawr, pobl hyddysg iawn yn yr ysgrythurau oedd y doethion, ac alwyd gan Herod i ddweud wrtho fe ble oedd yr hwnelwyr yn frenu'r Iddewon i gael ei eni. Mae'r doethion o'r dwyrain yn bobl chwilfrydig iawn. Maen nhw'n bobl anturus iawn. Maen nhw'n bobl sydd yn ifydd i'w galwad, a dydyn nhw ddim yn ceisio unrhyw anrhydedd iddyn nhw eu hunain. A dyma nhw'n cyrraedd Bethlem, ac yn plygu o flaen y baban Iesu, ac yn cynnig roddion drudfawr iddo fe. Mae'r doethion yn ymddwyn fel gweision yn hytrach na fel brenhinoedd. Maen nhw'n plygu ger bron Iesu Grist. Ac bod nhw'n bobl clefar iawn, eto maen nhw'n ymddwyn nostyngedig iawn. Ac felly,
maen nhw'n rôl fodelau rhagorol iawn i ni. Ond yn hyn maen nhw'n ei wneud ar ddiwedd y stori sydd o ddiddordeb arbennig i ni heddi. Mae Matthew yn dweud i bod nhw wedi cael eu rybuddio mewn breuddwyd i beidio a dychwelyd at y brenin Herod. Nawr, yn y Beibl mae breuddwydion yn gyfrwng pwysig i Dduw siarad â'i bobl e. Mae'r doethion wedi iddyn nhw gyflwyno i anrhegion yn sylweddoli'r perygl o ddychwelyd at Herod ac yn gadael am ei gwlad ei hunain ar hyd ffordd arall. Smon nhw'n hongon o gwmpas i foddi yn isgleirdiau preseb y babi. Smon nhw'n aros lle mae'n gyfforddus ac yn ddiogel iddyn nhw, ond yn hytrach yn cychwyn oddi yno, ar hyd hewl arall, ar hyd ffordd newydd, ffordd wahanol i'r un y buon nhw'n teithio arni'n gynt. Maen nhw'n symud ymlaen ar daith bywyd, a dyna'r hyn o Duw yn dymuno i ni wneud hefyd. Bod syllu ar y baban Iesu yn y preseb y Methlem yn le hyfryd iawn i fod, dim ond man i aros ac un man yn unig i aros ar daith ffydd ydy'r preseb. Ac y gall onyddwch y preseb gyffwrdd â ni ddylai byth ein hannog ni i aros yno. Y mae gweddill taith Iesu Grist, y mae gweddill yn taith ffydd nynne eto i'w theithio. Ac wrth i ni gychwyn ar y flwyddyn newydd hon sydd wedi hymgorffori mor dda yn ysbryd yr Ystwyll a reality bywyd yn symud mlaen, mae'n gwestiwn teg i ni ofyn yw sut y gallwn ni symud mlaen? Sut allwn ni symud mlaen? Wel, chi'n gwybod pam o'n i'n blentyn bydde mam yn ni huno i bob bore fynd i'r ysgol. Ac ambell i waith fydd e'n gweiddi, dewch nawr, rise and shine. Oedd mam ddim yn ymwybodol o hyn, ond adleisio geiriau'r proffwyd Eseia oedd hi'n gwneud, war y teg iddi. Achos mae Eseia'n dweud, cod llewyrcha, oherwydd daith oleuni. Rise and shine. Doedd dim rhaid iddyn nhw mwyach fyw mewn tywyllwch, a does dim rhaid i ni fyw mewn tywyllwch waith. Codwn a lliwyrchwn, codwn dechreuwn eto, mae mwy i ddod. Mae ffyrdd newydd i deithio arnynt yn ystod y flwyddyn newydd hon. Ond hefyd, wrth gwrs, mae yna rymoedd pwerus yn gweithio yn erbyn y cyfarwyddyd hwn, fel oedd y nyddiau Iesu. Difaterwch, diffyg hyder, ein cyflwr corfforol neu'n cyflwr meddyliol ni, stres neu orbryder, mae'r rhain i gyd yn tueddu'n dylan ni nôl ar ein taith. A'r gweithaf ohonyn nhw i gyd, dwi'n credu yw ofn, dy fe. Mae ofn yn ymgarffori gymaint o demladau eraill. Mae ofn eithafol yn medru'n parlysu ni'n llwyr. Gall ofn ein rhwystro ni rhaid gwneud gymaint o bethau. Yn ofalus, yn ofnus, yn grynedig, i ni'n mentro mlaen gan bwyso ar addewidion Duw i ni. Mae Duw wedi addo bod gyda ni. A dyna chi addewid y angen i ni gredu ynddi y flwyddyn newydd hon. Mae Duw wedi addo'n cynnal ni, wath beth bynnag y ddaw'n rhannu. Mae Duw wedi addo roi buddigoliaeth i ni dros ein holl elynion ysbrydol. Mae Duw wedi addo maddeuant llawn i ni a chyfle newydd i ni. Sdim angen i ni felly gerdded yn betristgar yn yr addewidion hyn, fe pe bai ni'n cerdded ar ryw lyn sydd i'r rhewi, a bod ni'n ofni cymryd y cam nesaf, sy'n eisiau ni fod fyna. Oherwydd di'r addewidion hyn gan Dduw, nid pethau bregus i nhw. Maen nhw'n bethau sy'n gallu dalan pwysau ni. Fi allwn ni sefyll yn gadarn ac yn hyderus arnyn nhw. Hyderus y bydd Duw yn ffyddlon i ni. Y bydd ein harglwydd byw a chariadlon yn dal yn dyn yn ei addewidion. Felly, y flwyddyn newydd hon, gadewch i ni godi a dechrau arni, rise and shine. Gadewch i ni godi a llewyrchu, gan wybod mae golau Duw sy'n grymuso'r golau yno ni. Mae hyn yn swno fel addunau'r blwyddyn newydd gwych yn dweud. Ond fydd e ddim yn gyflawn tan i ni ymgyflwyno'n hunain yn newydd i Dduw. Gnawn hyn fel unigolion,
Gwnawn hyn gyda'n gilydd fel eglwysi fel gofalaeth. Cenhadaeth yr eglwys fel yr awgryma Paul i'r Effesied yw adlewyrchu goleuni Crist, tynnu sylw at waith Crist yn y byd, datgelu'r dirgelwch, gwneud doethineb Duw yn hysbys, ond efallai yn bwysicach, adlewyrchu ac efelychu cariad Crist yn ein gweithredoedd ni. Cofleidio goleuni Crist i hunan. Mae miliynau o bobl heddi yn byw mewn tywyllwch ysbrydol, oherwydd does neb wedi dweud wrthon nhw nad oes rhaid iddyn nhw fyw yn y tywyllwch mwyach. Mae yna bocedi mawr o dywyllwch yn ein byd ni. Rhan o roi'r gogoniant i Dduw yw rhannu goleuni gogoniant Crist ac eraill. Mae gan bob un ohono ni ffordd newydd o'n blaenau yn y flwyddyn newydd yma. Mae'n ffordd arall. Mae'n ffordd wahanol i unrhyw un yr ydyn ni wedi teithio arni o blaen. Mae'n ffordd newydd sbon. Ac wrth i ni gamu ar hyd y ffordd honno, heb wybod beth allwn ni ddod o hyd iddo, heb wybod yn union i ble ni'n mynd, fe gallwn ni gymryd cysur o'r ffaith ein bod ni'n gwybod di sicrwydd bod goleuni Duw yn dod gyda ni, ar hyd y ffordd newydd sydd wedi agor o'n blaenau ni, a ffordd newydd anwyd i ni am hanner nos neithiwr. Hyd yn oed yn awr mae Duw yn galw ar bob un ohono ni, pwy bynnag i ni, beth bynnag ein hamgylchiadau ni, yn ein galw ni godi oddi ar ein dwylo angluniau, i beidio goedi, ac i godi a disgleirio, i barhau ar y daith, gan roi'n mawl iddo fe, ar hannu'r newyddion da ac eraill ar hyd y ffordd. Dewch bawb, rise and shine, a blwyddyn newydd dda i chi gyd. Ffordd
Gweddiwn. Gwawriodd blwyddyn newydd arglwydd, o'th drigaredd arglwydd glân. Ein tad wrth i ni droi atat ar Ionawr y cynta, 2023. I ni'n diolch i ti am weld gwawrio blwyddyn newydd yn ein hanes ni. Blwyddyn newydd sbon nad oes neb eto wedi camu ar hyd I munedau a'i horiau a'i dwyrnodau a'i wythnosau. Arglwydd mawr mae'n braint ni o gael cyfarfod a'n gilydd ar y bore newydd hwn. I ni'n diolch i ti arglwydd mae yn dy law di y mae'n hamseroedd ni. Ti sydd yn darparu munedau ac eiliadau, oriau a diwrnodau, wythnosau, misoedd, blynyddoedd ar ein cyfer ni. A derbyn ein diolch diffiant yn awr o dad, dy fod ti wedi darparu blwyddyn newydd sbon ar ein cyfer ni. Arglwydd I ni'n camu fewn i'r flwyddyn newydd yn dy gwmni di. Fedrwn ni fetha meddwl am gwell ffordd o gamu fewn i'r flwyddyn nac yn dy law di arglwydd. Oherwydd dydyn ni ddim yn gwybod beth bydd o'n blaen y flwyddyn newydd hon. Mae'n siŵr gen I arglwydd y bydd y flwyddyn newydd hon yn llawn cyfleoedd newydd eto. Gyn ni'n diolch I ti o dad nefol mae Duw wyt ti sydd yn darparu cyfleoedd newydd I ni dy blant di. Dy fod ti'n ddiw sydd bob amser yn agor drysau ni. Yn tanio ryw awyd yn ein calonau ni, I brofi pethau newydd, I ddysgu pethau newydd, I weld pethau newydd, I gwrdd â phobl newydd. Dyna yw'n hanes ni wedi bod yn ystod y 12 mis diwetha arglwydd, a dyna siŵr fydd yn hanes ni eto wrth I ni'n edrych ymlaen at y flwyddyn newydd hon. Mae'n naturiol arglwydd ein bod ni'n diolch I ti hefyd am dy ofal di ohono ni dros y flwyddyn aeth heibio. Mae wedi bod yn flwyddyn rhyfedd iawn yn ein byd ni arglwydd. Blwyddyn sydd wedi cael ei llethu gan frwydrau a ryfeloedd. Yr heini'n go agos I ni hefyd. Ni'n meddwl am Ukraine, ond ni'n meddwl am y gwledydd eraill yn Afghanistan, y Myanmar a bob man arall, lle mae'n ormes a thrais y ryfela wedi bod. Mae'n flwyddyn hefyd sydd wedi cael ei britho gan drychinebau naturiol yn ein byd ni. Deiar grynfeydd a chorwyntoedd, llifogydd ac yn y blaen. Cymunedau ac ardaloedd wedi cael eu hysgwyd a'i dinistrio. Pobl wedi colli cartrefi, wedi colli bywoliaeth, wedi colli bobl sydd yn annwyl iddyn nhw hefyd. Arglwydd I ni'n gweddio dros bawb sydd wedi cael ei effeithio gan y pethau hyn dros y flwyddyn diwetha. Diolch arglwydd fod ti wedi medru cynnal dy bobl di hyd yn oed ar yr awr diwella. Ac I ni'n ymwybodol iawn wrth I ni gamu fewn i'r flwyddyn newydd fod yna bocedi mawr o dywellwch yn ein byd ni. Ond I ni'n diolch I ti arglwydd am wyr yr Ystwyll a fyddwn ni'n dathlu mewn ychydig ddyrnodau. Gwyl sydd yn dod â goleini'r byd. Gwyl sydd yn cyhoeddi bod y newyddion da am enedigaeth Iesu'r gwaredwr i'r holl fyd ac nid I genedl fechan yn unig. I ni'n diolch I ti arglwydd fod Iesu yn fawr ac yn frenin y brenhinoedd ac yn dywysog y tywysogion. I ni'n diolch I ti arglwydd bod ei frenhiniaeth yn ymestyn I 4 ban y byd. Yr Iesu a deyrnasan grwn o godiad hael hyd fachlyd hwn, ei deyrnas a o fôr I fôr, trafyddo'r llewyr hael a lloer. Helpa ni arglwydd I gofleidio'r Iesu hwnnw wrth I ni gamu fewn i'r flwyddyn newydd hon. Cymorth ni fod yn weision ffyddlon, yn ddisgyblion ffyddlon iddo fe, ac yn rhai gwrol a dewr hefyd. Wrth I ni gamu mlaen yn ofalus hyderus i'r dyfodol, gyda'n ffydd a'n gobaith yn sownd yno ti. Arglwydd I ni'n cyflwyno'r flwyddyn newydd hon I ti. Gofynwn I ti i'n cynorthwyo ni ddefnyddio oriau'r flwyddyn newydd hon yn ddoeth ac yn adeiladol, fel y medrwn ni ddweud ar ddiwedd y flwyddyn. I fod I wedi bod yn 12 mis ardderchog, a hynny o dan dy fendith di. Cliw ein gweddi felly arglwydd. Maddau ni hefyd bod bai a phechod yn derbyn di. I ni'n gofyn hyn yn enw Iesu Grist ein harglwydd a'n gwaredwr. Yn dysgodd ni wrthweddio I ddweud gweddi'r arglwydd gyda'n gilydd. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, diled y deyrnas, gwneler dy wellus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd.
Dy roi i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y myddeiwn unna i'n dyledwyr. Ac nac arwa i ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Can i seiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni oll. Amen.